Junior. Kay bus tayo, Apo. Gitay lana bus 23, Apo. Then, nagitay kagawad ko, Apo. Atoy manlata, agitoy kagawad ko, tumultulong ditoy barangay tayo, Apo. Ken diay maysa nga state chairman tayo, Apo, John Ruiz Perez, MD, Apo,